Heyrðu, Hlynur, innilega til hamingju með nýjan samning. Takk. Við skulum aðeins spá þetta fyrst í síðasta tímabili. Hvernig svona eftir á hyggja, hvernig fannst þið tímabilið? Mér fannst það eftir á hyggja að vera vonbrigði. Bara að reyna að fá fyrstu, bara fyrstu mánuðum og alveg fram í restina. Það var sjálfsögðu áttu að okkar sprettir á milli. Það var manni á hlutur á tímabili, en hérna rast var við samsetningin og liðinu var ekki rétt bara og manna, leikmannamál gengur ekki, veistu, það átti að gera. Og þetta var bara erfitt, það var bara aukast, þetta var mjög erfitt, það var eitt af mínum erfiðari tímabili. Hvernig þú, hvernig heilsan á þér, hvernig núna? Núna bara fín, sko, já, bara... Búin að jafna þig? Já, ég held að, ég kemur bara í ljós, snart almennilega, því ég byrja að hreyfa mig almennilega, ég búin að vera þetta í dvala bara, sem tímabili klárast. Finnum á það, ég þarf að koma í gang og þannig að gera hvað. En ég held að, og vona bara að vera sem lagi, sko. Arnar að koma heim til Íslands að þjálfa núna, hvernig líst þér það? Þú náttúrulega hefur unnið meira með honum en bara margir aðrir. Já, hvernig líst þér þetta? Mér líst bara, við láta skilja á saman tíma að dauði kvíði því, sko. Það er bara, hann er að byrja að blóta á serbnesku og þannig, sko. Það verður áhugavert, sjá hvernig það leggst í garbængina. Ég lakar þetta til þegar hann byrjaði því, sko. Hann er einhvers orðið á serbnesku þegar hann byrjar. Hann er mjög fær þjálfari, það er ekki spurning. Heyrðu, þú skrifir undir 2 ára samning núna. Erum við að horfa í það bara að þú setja að fara að klára ferlinn hjá Stjörnunni? Erum við að horfa í það, svona til lengri tíma? Já, já, veist, það er alveg líklegt, sko. Það sjálfsögur þannig, bara því miður, þetta nægist nú klukkunni, sko. Nei. Það bara, það er alveg líklegt og maður bara, þó mér finnist því svolítið með það síðasta tímabil, þá á ég alveg nóg inni og meiri nóg við marga í deildinni, það verður ekki mörg, það verður ekki langur samningur næst í eftir þennan. Dagur Kár komið heim, hvað er svona, hversu miklar vittir aukalega að gera það fyrir stjórnuna? Hversu mikilvægt þeir að fá dag aftur? Dagur Stjórnur fyrstilega er bara mjög góð leikmaður og góð leikstjórn. Þetta er mér þennan þroskast mikið spil. Ég spilaði mér lítið á mótunum en áður en að ég fór út, sko. En ég var eiginlega, hlýskið að gera það fyrra og mér finnst síðast en ekki síst, þá er hann að sjálfsögðu hérna garbaðingur og það skiptir máli og ég er alveg, hlynntu því að liðið getur bætt við þessu bara mönnum alls þar að en það er samt mikilvægt fyrir hvert lið að vera með einhverja svona heimagaura og nú erum hann, bæði hann og Tomma, svona stóra pósta, þessi akkur aðal menn bara raun og verið, heimamenn og svo fleiri á bekk, Dúi og Egil og þessi strákar og svona þetta er bara mjög mikilvægt fyrir klúbbinn í heild sinni, hafa sig gaura, þessi tveir sérstaklega sjálfsögðu eftir að og draga vagni bara, þetta fyrir klúbbinn næstu ár, sko. Nú er náttúrulega liðið orðið helviti sterkt og hver eru svona væntingar fyrir næsta tímabili? Eða þú veist, hvernig líst þér á næsta tímabili raun og veru? Ég er mjög spenntur fyrir því og hérna, auðvitað ef við ætlum að klára nokkuð mál viðbót. Ég vil fá fleiri leikmenn, ég vil fá bara, fá marga, ég vil fá mikið af góðum mönnum í stjörnuna. Þess vegna er stemt hátt, en þetta er góð byrjun og ég vil, ef það vel tekst til að resti niður á sumrinu til okkar leikmenn, okkur vantar svona ákveðna típur leikmennu núna þá, hérna, þá hlakka ég mikið til, það getur verið mjög sterkt í þessi eins og svo það